Ahi te wiki nui, ko tēnei ki roto o Tauranga Moana e hoa mā, i reira ngā kapa haka toa o ngā kura tuatahi o te motu e taupatupatu ana kia kite ake ai ko wai ka taikākā ake. Heoi, ko wai i whakaihuwaka ko wai i eke i tēnei tau nei 2025, tēnā, kia hoki anō tātou ki Tauranga Moana. Tēnā rā koe Scotty, āe, katahi anō ngā toa whakaihuwaka ka tuku mai ki te marea, hoi anō, ko taku manuhiri i tēnei wā, kia ora, tēnā koe, tētahi o ngā kaiako. Wai tō ingoa? Ā, tēnā tātou e te iwi. Ā, Paumea Walker, ā, nō Te Whakatōhea, ā, Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Porou. Ka pai, tētahi o aku pātai tino nui rawa atu, kei te pēhea ngā kare ā-roto e hoa? Ā, hikaka ana, ā, e rongo ana mātou i te, i te waimarie, ā, i tēnei ekenga nui, tēnei whiwhinga nui, ā, heoi anō ko tā mātou, e hamahama tonu i ngā uara o tō mātou kura, ā, kia mau ki te hūmārie, waiho mā te tangata e mihi aua tūmomo āhuatanga katoa. Heoi anō, e, e, e harikoa ana, kua ea te kaupapa. Ka pai nā reira, ā, tēnā kōrero mai, He aha tā koutou nā whāinga, tā koutou nā painga, ā, kaupapa ki runga i te atamira? Ā, ko te kaupapa matua, ā, i haramai ai a Te Wharekura o Kirikiriroa, he wero, he whakapātaritari i tēnei āhuatanga o te tū Māori. Ā, hei tā mātou kua kuhukuhu mai tētahi ngārara, kī ana ko te ngārara kōpae. Tēnei āhuatanga ko tā te ao haka, titiro ki wāhi kē atu ināianei, ki te whakaaweawe i te piu o te ringa, i te takahi o te wā, i ngā momo manawa rangi. Nā reira, ko tā mātou, he ngana ki te whakatinana i tēnei mea, te tū Māori, me ētahi kaupapa anō rā, pēnei i ngā hononga i waenganui i a mātou o Waikato, o Tainui waka ki te waka o Mātaatua. Koinā pea ngā kaupapa matua. Nā reira taku pātai whakamutunga e hoa, Tēnā kōrero mai, he aha te anamata o te wharekura o Kirikiriroa? Oh, ko te anamata o te wharekura o Kirikiriroa, ā, he pātai pai tērā. Ā, tō mātou kura, ehara i te mea he kura nui, he kura whai rawa, ā, kei te mātotorutanga mātou o te pōharatanga, o te rawakoretanga. Nō reira, ko tā mātou, ā, ko tā ngā kaiako, he whakaū i te whakapono i roto i ngā tamariki me te whakaaro, ā, ka taea e rātou ngā taumata ikeike o te ao Māori te eke, mēnā ka ū tonu rātou ki te tuakiri Māori, ki te reo Māori, ērā āhuatanga katoa. Nā reira, e aua, me, me hui mātou, ā, ki te āta whakatakoto i te ara kei mua i te aroaro. Nā reira, kāre e kore he wiki nui kei, ā, ā, i, i roto i Tauranga Moana i tēnei wiki, ka hoki ana ki te kāinga, nō reira, E mihi nui ana ki a koe te whai wāhi ki te kōrero mai ki te karere. Tēnā koe. Ka pai, tēnā koe Scotty, kei a koe. Tēnā koe Mārena me te mihi nui ki a Poumea Walker me ngā tamariki o te wharekura o Kirikiriroa. Nō reira.